Ndi n'iteka n'umunezero ndasubiye kugusuhuza nkwakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndaguhaye ikaze, ndaguhaye mwaramutse neza canke mwiriwe neza bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uyu munsi wa gatanu, igenekerezo rya gatatu z'ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka ni 2023. Wowe udukurikira uri mu gihugu c'u Burundi ndaguhaye ikaze ntanakwipfuriza kubandanya uraroranirwa, ndetse yewe nawe udukurikira uri hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndaguhaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye, ntanakwipfuriza kugira umunsi mwiza. Ano makuru rero harabafatiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ati ngizi intara ataco ziriko ziraterera mu rugamba rwo kurwanya amagendo. Aha yaciye adondagura intara ya Bujumbura Mairie, intara ya Bururi, intara ya Mwaro, intara ya Gitega ndetse na Karusi. Ivyo yabishikirije kuri uyu wa 31 z'ukwicumi 2023 mu nama yagiranye n'indongozi zo mu bisata bitandukanye zo mu ntara zose. Iyo nkuru ku buryo buramvuye ni mu kanya ntuje kure. Ico utegerezwa gusa ni ugufyonda sabone canke subscribe naba utarafyondako, hama ukabandanya urashikirwa n'ano makuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho tubandanya gushikiriza binyuriye ngaha kuri ino mboneshakure. Nayo kandi ndi bunagushikirize iyi nkuru ivuga ko Perezida Ndayishimiye ababajwe n'uko ibanki y'isi hamwe na FMI vyamwagirije kurya ibiturire kandi bikorwa n'akarwi k'abantu gakorana na OBR. Iyo nkuru nayo nyene ku buryo buramvuye ni mu kanya ntuje kure. Nayo ubuserukizi bw'u Burundi muri Afurika y'Epfo burahakana amakuru avuga ko hari abarundi barenga 90 bapfunzwe ndetse ko hari n'abamaze gupfira mu busho. Iyo nkuru ku buryo buramvuye ni mu kanyi ntuje kure. Nayo ngo CNDD FDD iriko ikora ibishoboka vyose kugira yihagire urubuga rwa politike maze izoseruke yonyene mu matora yo mu mwaka w'ibihumbi 2025. Ivyo nibishikirizwa na Agathon Rwasa, indongozi y'umugambwe muyitavuga rumwe na leta CNL. Sayo gusa hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndi bugushikirize ino nkuru ivuga ko igihugu c'u Budagi casavye ikigongwe Tanzania ku mabi y'ubwicanyi cakoze mu gihe c'ubukoroni. Ese ayo gusa, ayo hamwe n'ayandi ni mu kanyi ku buryo buramvuye ntuje kure. Ntanguye ano makuru ku buryo bw'idonido, ntunyemerere ntangurire kuri ino nkuru ivuga ko Perezida Ndayishimiye ababajwe n'uko ibanki y'isi hamwe na FMI vyamwagirije kurya ibiturire kandi bikorwa n'akarwi k'abantu gakorana na OBR. Ibanki y'isi hamwe n'ikigega mpuzamakungu FMI vyagiriza abategetsi b'u Burundi ko aribo barya ibiturire. Ivyo ni ivyatangajwe kuri uyu wa kabiri n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu nama yagiranye n'inzego zitandukanye z'igihugu zirimwo abategetsi bo mu gisirikare, umutekano, abajejwe intwaro n'ubutungane yabereye mu ntara ya Muramvya. Perezida Ndayishimiye yemeza ko hari akarwi k'abansi b'igihugu bishize hamwe mu guhomvya igihugu babifashijwemwo n'ikigo OBR kijejwe kwegeranya amakori n'amatagisi. Muri iyo nama Perezida Ndayishimiye yashimikiye cane ku bikorwa vy'ikigo OBR, aho yavuze ko kidakora ico kijejwe kandi ari wo mutima igihugu cizeyemwo amafaranga yo kucubaka. Uwarongoye u Burundi akaba yaramenyesheje ko ababajwe n'ukuntu yagirizwa n'amakungu ko abategetsi b'u Burundi aribo ntandaro yo kurya ibiturire. Nk'uko dukesha iyi nkuru iradiyo Ijwi ry'Amerika, Evariste Ndayishimiye yagize ati mbe murazi ko ibanki y'isi na FMI bavuga ko ari ubutegetsi bubigira? Murazi ko hagirizwa ko ari wewe urya ibiturire, ko ari wewe uforoda amadolari? Barabinyagirije ndababara. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba avuga ko amafaranga arenga umuriyaridi w'amadolari winjira mu mifuko ya bamwe buri mwaka biciye muri forode. Aho kandi Evariste Ndayishimiye akaba asigura ko ibiharuro vya leta vyerekana ko ibidandazwa vyinjira mu gihugu vyategerezwa gutanga amakori, aho usanga leta ironkamwo n'imiburiburi 10% c'amahera yategerezwa kuja mu kigega cayo. Nayo mu yandi makuru kandi ntunyemerere mbandanye ano makuru nkubwira ko ubuserukizi bw'u Burundi muri Afurika y'Epfo
buriko burahakana amakuru avuga ko hari abarundi barenga 90 bapfunzwe ndetse ko hari n'abamaze gupfira mu busho. Ambasaderi Alexis Bukuru aserukira Uburundi mu gihugu ca Afurika y'Epfo arahakana amakuru yatanzwe n'ishirahamwe ONLCT ryishinze kurwanya urudandazwa rw'abantu n'ubwimukira buciye mu binywabi. ONLCT yamenyesheje ko hari abarundi barenga 90 bapfungiwe mu busho bwo mu gihugu ca Afurika y'Epfo ko ndetse hari n'abagera kuri 3 bahapfiriye bishwe n'inzara. Alexis Bukuru agasigura ko yishikiye mu bibanza ishirahamwe ONLCT rivuga bapfungiwemwo ariko asanga ata murundi n'umwe ahapfungiwe ndetse ngo nta n'umwe yapfiriye mu gasho kuko ngo bari kuba babizi biciye kuri raporo ubwo buserukizi butanga ku murundi aba yapfuye kugira afubwe. Abicishije ku rubuga rwiwe rwa X, Ambasaderi Alexis Bukuru yanditse ejo agira ati aho tuboneye inkuru ya Prime Mbarubukeye avuga ko hari abarundi 90 bapfungiwe muri Afurika y'Epfo na 3 bishwe n'inzara, twagiye mu bibanza avuga dusanga nta murundi ahapfungiwe, nta murundi apfa ngo ntitubimenye kandi hariho urupapuro dutanga kugira afubwe. Mu kiganiro yahaye abamenyeshamakuru kuri uyu wa kabiri, Prime Mbarubukeye aserukira ishirahamwe ONLCT inyuma y'ico gitigiri c'abo barundi bapfungiwe mu gisagara ca Pretoria, yongeyeko avuga ko ishirahamwe arongoye ryamenye ko hariho abarundi bamaze kurwa muri ayo mabohero kubera ukubaho nabi no kubura ico bafungura. Ubuheruka ubuserukizi bw'Uburundi mu gihugu ca Afurika y'Epfo bwarasohoye itangazo rivuga ko ibitigiri vy'abarundi baba mw'ico gihugu bapfunzwe vyabaye umurengera ko kandi biguma biduga. Ubwo buserukizi bwasiguye ko bamwe mu bafatwa bagirizwa kuba mw'ico gihugu ata burenganzira babifitiye, hamwe rero n'abagirizwa kurenga ikiringo ntarengwa bahawe co kugaruka ku butaka bwa Afurika y'Epfo. Bwarongeyeko kandi ko hariho n'abafashwe barapfungwa bagirizwa ibindi vyaha nko gusuma, ugufata ku nguvu abakenyezi ndetse n'ibindi. Nayo mu bindi kandi nonyemerere ngushikirize ino nkuru ivuga ko CNDD FDD ngo iriko irakora ibishoboka vyose kugira yihagire urubuga rwa politike maze izoseruke yonyene mu matora yo mu mwaka w'ibihumbi 2025. Ivyo ni ibishikirizwa na Agathon Rwasa. Umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD uriko ukora ibishoboka vyose kugira wihagire urubuga rwa politike maze uzoseruke wonyene mu matora yimirije yo mu mwaka w'ibihumbi 2025. Ivyo bishikirizwa na Agathon Rwasa, umukuru w'umugambwe CNL mu kiganiro yagiranye n'iradiyo Ijwi ry'Amerika. Agathon Rwasa akaba avuga kandi ko icuka ca politike cifashe nabi mu Burundi, aho yagiriza leta ko yivanga mw'itunganywa ry'iyindi migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi. Bigaragara ko umugambwe uri ku butegetsi uriko ukora ibishoboka vyose kugira wiharize urubuga rwa politike gutyo ubone amahirwe y'uko woba uri mu nzego wonyene. Kandi ivyo ntibabitanguye uno munsi kuko kuva mu mwaka w'ibihumbi 2020 ico gihe uyu mugambwe wari ugitwarwa n'uwurongoye igihugu uno munsi wakoze ivyo ushoboye vyose kugira ngo abatware bose kuva hasi gushika hejuru baba bo mu mugambwe CNDD FDD. Uyu munsi rero kubera mu mwaka w'ibihumbi 2025 hazoba amatora y'abashingamateka n'abakenguzamateka. Ico tubona nuko bashaka ko inama nshingamateka na nkenguzamateka yokwiharizwa n'uwo mugambwe wonyene. Uko akaba ariko Agathon Rwasa yabwiye Ijwi ry'Amerika. Tubamenyeshe ko kw'ivyo vyashikirijwe n'umushingamateka Rwasa n'uwuserukira amashirahamwe yegukira ishirahamwe mpuzamakungu ONU mu Burundi aheruka nawe nyene gutangaza ko ata bwigenge mu vya politike buhari kandi ko umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD wiharije urubuga rwa politike wonyene. Nayo mu yariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu c'Uburundi nuko igihugu c'Ubudagi casavye ikigongwe Tanzania ku mabi y'ubwicanyi cakoze mu gihe c'ubukoroni. Mu rugendo arimwo akorera mu gihugu ca Tanzania, umukuru w'igihugu c'Ubudagi Frank-Walter Steinmeier yasavye ikigongwe kuri uyu wa gatatu igihugu ca Tanzania ku mabi y'ubwicanyi yakozwe n'igihugu arongoye mu ntango z'ikinyejana ca 20.
ndunamye imbere y'abagandaguwe mu gihe c'ubukoroni bw'Abadagi. Ikindi nk'umukuru w'igihugu c'Ubudagi nashaka gusaba ikigongwe ku vyo Abadagi bakoreye ngaha ba sokuruza banyu. Uko akaba ariko Perezida Frank Walter yavuze igihe yariko agendera ikibanza c'iratiro citiriwe ukwibohoza k'umunyagihugu Maji Maji mu bukoroni bwiswe Afurika y'ubuseruko, ari nabwo bwari burongowe n'igihugu c'Ubudagi kuva mu myaka y'igihumbi kimwe amajana umunani n'imirongo inani gushika uyu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda n'icumi n'umunani. Ubu bwicanyi bwo ku rugero rwo hejuru bwakozwe hagati yo mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda na gatanu no mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda n'indwi, bwari ku bantu bapfuye bari hagati y'ibihumbi amajana abiri n'ibihumbi amajana atatu. Umukuru w'igihugu c'Ubudagi akaba yemereye abategetsi ba Tanzania gutahukana ibisigarira vy'amagufa y'abanyetanzania vyagumye mu gihugu c'Ubudagi gushika iki gihe. Nk'uko dukesha iyi nkuru iradiyo y'Abafaransa RFI, mw'urwo rugendo yakoreye mu gihugu ca Tanzania, Perezida Frank Walter akaba yaranabonanye kandi n'abakomoka ku witwa Songeya Mbano. Uwo nawe akaba yari mu bakuru b'abarwanyi bahanganye n'Abadagi mu gihe Abanyetanzania bariko barwanira ukubaho k'ubwigenge bw'igihugu cabo. Songeya Mbano akaba yaraciye anyongwa maze acibwa umutwe n'Abadagi ari kumwe n'abarwanyi biwe bagera kuri 66. Abamukomokako bakaba n'ubu bakirondera agahanga kiwe. Bashobora kuba bibaza ko Abadagi boba baragiye bakajanye mu gihugu cabo nk'uko no mu bindi bihugu vya Afurika ibisigarira vy'abagiye bararwanira ukwikukira vyaciye bijanwa mu bihugu vyabatwaye mu gihe c'ubukoroni. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko aravugwa irya nino mu gihugu c'Uburundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'Uburundi mu yandi makungu. Ndakwipfurije kugira umunsi mwiza.